Iya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ningaka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi tu pan cherita ke diberi bala peninga mega tang sida iya ngasuh aku bekunsi ke cherita tu ngagai semua kitai. Nyadi manah meh nya ngambi ke cherita kitai enda putus munyi ku aku ti nadai orang meri. Nadai orang enggau aku begiga ke iya. Nadai agi cherita. Nyadi dipeda kitai jalai cherita amat kurang lebih kurang lebih. Laban kebuah iya pia. Pengawa orang kelia bela kurang lebih sida iya. Bela ka ngayau magang pengawa orang kelia nadai sekula baka ke diatu. Enda nya meh pengawa orang begiga ke menua bekayau balah ke munsuh. Kada munsuh ngalah sida iya. Nya kebuah cherita kitai munyi ke kurang lebih kurang lebih deh. Ha pia ku iya. Nyadi diberi siku nyu pasal ngayau ke diberi siku pasal ngayau ke tang enti meri cherita antu nya baru bisi lain mimit au. Nyadi au ngambika enda entu balat ne ngachau peluang ke kena aku becherita. Nyadi lemai tu peninga penatai aku. Ka nampung ka kita cherita nyanang ba tusun kelapan. Nyadi tusun ketujuh cherita tu leka ka aku naka apai nyanang bali enggau sendi apai enggau indai iya. Baru berunding enggau nyanang. Utai ke disebut ke engka sida ke dia pasal sida ke ka betuai kenyandang ka ngangkat kenyandang nyadi bujang berani sida ke dia. Nyadi ba pasal ke begiga ke orang ke nyadi pengulu ke sida iya lebuh maya ke ngayau nyandang empu udah nemu laban nya dikerandau ke bala mayuh. Tang. Langgul pengawa ke ka ngangkat Nyandang nyadi bujang berani semina disebut ba apai Nyandang apai enggau indai Nyandang aja. Nyandang empai dep padah ku te nya tang apai iya diatu nyu udah madah. Nya nyadi Nyandang enda munyi semina Nyandang madah kediri ka meh enti dipilih sida iya nyadi ke pengulu maya ke ngayau sekali tu. Tang enti enda ulih aku apai kira sekali tu aja. Nyadi maya bukai enti nyawa agi bisi ngelak ke orang ngelila ke laban orang tang enti nyawa tengka tu aja kati ku enggau enggai nyadi ga aku nyebut enggai enti sida nyu beterauh ngasuh aku. Pia deh ko nyanang nyaut apai nyadi nya migat angat au mulut kitai enda sigi amat nyamai nyaut ka sida ke ngasuh baka nya nyamai tang ema kitai ke berat. Pedih enda ngemai utai enti nyu lebih ari ke patut kuda tua. Pia deh ko Bali bejako enggau anak iya. Nadai ngawa nya apai. Ngarap ke Petara meda meh, ngarap Petara nyangkung meh. Sida ke nemu kitai enda kala ngiring orang, enda kala nyadi ketuai, nyadi tu dasuh orang. Enda patut ga Petara enda ngemata. Enda nulung mandung meda engkila ke pengawa kitai. Pia deh ko Nyandang bejako. Nyadi kenu ko Nyandang setuju. Nyadi nama deh orang nya tadi apai Nyandang bisi meh becerita ka meh angat nya ngulu kitai tu ngayau. Nyadi ketuai kitai maya ngayau tu tang iya madah. Taja iya ka anang bangat ngarap ke iya ga laban iya nya baru pia deh ko iya. Pia ko apai nya apai Nyandang bejako. Ohh anang irau pasal ke begiga ke rumah munsuh nunjuk ke jalai enti utai patut enda alah kenu ko patut ari nemu kami tu deh. Meda kitai bela ngasai ke pama utai tak liat asai tenda alah tak enggai nyadi. Rari meh kitai. Nadai meh ngetan kediri. Pia deh ko. Sida ke tetuai sida tedung sida gerudi kemali kenu ko nyadi nyadang tak diau diri aja. Timpuh udah datai dia meh sida iya lalu mupuk nurun. Kenu ko cherita nyadi maya nya sida tu nurun. Orang ke enda sigi dasuh ngerandang jalai dulu endang sigi nyandang. Tang mudah nya ditangkan ke tuai rumah tedung nunjuk kini ke jalai patut ditengah sida iya maya ke ngayau sekali tu. Tang udah nya udah tuai rumah tedung tak ditangkan ke bala nembiak endang sigi bakih. Nyandang nya. Ya. Baka ba rumah sida Nyandang, sida Budin, sida Adam, sida Umpul, ari rumah Gerudi, sida Lipun, Segaya enggau Kujat. Pia mega ari rumah Kemali, Usun, Asan, Jabing enggau Ladung. Kenu ko, sida iya enggai ngasuh orang ketuai betangkan enggau sida iya deh. Orang ketuai wak kedudi. Pia deh ko nya ngambi ke enti bisi munsuh ngachau semua ngambi ke sida enda kena kitai tu. Agi lansik agi mata, agi jampat agi jari. Pia deh ko, semina tuai rumah tedung meh orang ketuai dasuh dulu laban iya nemu kini ketunga jalai lalu nemu ninga ke burung ke manah enggau enda manah. Iya orang ketuai nya, nya meh ngajar nyandang kenu ko laban udah iya ditangkan ke nyandang. Kenu ko cherita, nama deh tepajak sida pejalai nitih ke tuai rumah tedung. Nyadi tuai rumah tedung ukai ketuai nya. Semina madah ke jalai enti datai menua munsuh endang sigi nyandang depadu ke sida dulu. Aaa baka nya ko semaya sida tu. Kenu ko nyu lama kelama sida iya bejalai enda berasai sida iya nyau ngalih agi menua munsuh. Bala sida nyandang tu. Mayuh sida tu. Kenu ko. Nyadi pejalai sida tu laban ke mayuh maya ke ngetu amat taransi utai ke semak endur sida nya ngetu degiga sida enti baka ka makai paku ukai nya mimit mimit deh bala ke ngemayuh tu pansuh paku nya. Nyadi pia mega batu amat tak nyau baka ke orang ke bekau orang ke enda nemu ku dia deka angkat sida endur begiga ke gerama bekebuk ke ikan. Kenu ko nya amat baka ke udah tuju ai bah batu dikalih sida iya. Kenu ko cherita sida tu kuyung baka nya macham utai ke tau dempa sebelah tanah temu sida tu. Nyadi ni bekira daun kayu iya ke tau dempa temu re tu magang. Nyadi sida iya. Enda berasai bejalai nyau besemak enggau menua orang. Dia meh tuai rumah tedung lalu bejaku enggau nyadang. Tu tetak kitai tu tadi. Utai ke ngachau sebelah rantau jalai jelu antu jelu antu nama utai bisi magang tang enda ibuh pansa kitai nya ti nitih ke diberi orang tu. Bisi kena kachau antu kachau jelu sida iya. Tang ulih deh kelebus sida magang ukai nyadang nya. Ke ngelaban utai nya deh. Sida ketuai ngajar nyandang bekeni ko ngelaban utai ke nyadi nya. Nya enda dipansa enta deh laban mayuh ba cherita bukai aku bisi mantai utai ke baka nya. Kenu ko nyadi sida tu nya udah datai ba menua munsuh. Dia ma Tegong Tedung. Tedung tuai rumah Tedung. Tuai rumah sida nyandang lalu bejako Igat. Maya sida ke begumpul nyadi beketo keto. Diatu igat kitai tu nyau udah datai ba menua munsuh. Nyadi aku ke ngulu kitai dulu bejalai ngelama tu semina nunjuk kini ke tunga menua munsuh. Tang diatu kitai nyudah datai ba menua munsuh nya dik meh ngerandang jalai ke kitai igat laban nitih ke utai ke udah dipadah utai ke udah dijanji endang sigi dik nyadi pematak kayau kitai. Kami tu entudi aja pia deh ko tuai rumah tedung. Barang ko kita aku tu aja. Aku udah nyaut ka udah setuju suba. Enda aku nemu nulak jaku nya. Amat munyi ku dik nya. Din suba ngai nyadi enda dek ga aku enda nemu kini kuing ketunga pejalai. Agi ga nangi ke utai bukai mayuh utai ke nangi burung ke jai semua aku enda nemu te pajak aja pejalai enti bai aku nadai ngetu ngetu. Pia ku nyadang nyadi tu nyudah datai ba menua munsuh. Nama deh. Ngawak ka aku meh dulu nya udah janji kitai aya. Pia deh ko. Nyandang bejaku enggau sida tu tadi nyadi kenu ku cherita nyandang lalu dulu ke sida iya bejalai berengkah ari endur nya laban tu nyudah datai ba menua musuh. Ka bejalai meh nyandang kenu ku semampai dulu belama-lama ari sida nya tadi. Nyadi nyandang tu ingat. Ke jako ke disebut orang ke betemu enggau iya suba. Daun lalang sema jako ti nadai utai endur deh belalai. Seramal aja daun lalang pan enda murah meda deh daun idup. Pia deh ko nya sempama nya ukai semina daun lalang aja daun ti bukai semua enti iya sigi ka ngelalai kediri sigi enda ulih peda orang. Haa baka nya ko Nyanang tu suba. Kenu ko nya. Nyadi maya nya sida iya ke bejalai Nyanang belama dulu. Takah sida iya ari Nyanang laban tu nya udah semak amat. Bisi ke bepuluh depa. Nyanang ke ngulu ke sida dulu. Udah nya kenu ko cherita tak ditangkan ke bala nembiak ukai tuai rumah tedung agi nangkan. Nya bala sida Budin, sida Adam, sida Umpul. Udah nya tangkan ke nembiak orang rumah bukai betangkan. Orang ke tuai tak dasuh sida di belakang dia magang. Kenu ko laban kita enda lansik pending enda lanchat enda ninga. Pia deh ko dasuh belakang kin. Kenu ku cherita, nyadi nyandang tu semampai dulu tang takah sida iya ari nyandang jauh. Enda nemu nama nya sigi baka nya kini, jalai sida suba tang tu enda nemu sapa ke ngempu atur. Nemu nya nyandang empu, nemu nya jaku ari tuai rumah tedung. Kebuah takah tu bangat nyau bepuluh depa ari nyandang. Sida ke bukai enda meh orang ke bukai baka kitai bejalai betangkar ngelama tu. Tang ari nyandang aja takah ke jauh. Nyo nyo lama kelama sida bejalai tang pajak ke nyandang. Dia meh nyandang kenu ko cherita lalu ngetu. Nyandang bisi ninga orang ke. Baka munyi jaku orang meh utai ke didinga tudah nyandang nya. Nyandang lalu ngasuh sida ngetu kenu ko. Bisi utai meh dipadah ke nyandang pama empiak ke jari. Sida lalu ngetu nemu bela ngelalai kediri ke tisi babas. Kenu ko cherita ngelalai kediri magang-magang sida nya tadi. Enda ayan. Nyadi nyawa orang ke didinga nyandang nya. Munyi ke orang ke berandau meh nya enda nemu berapa iko berapa iko tang meh nya ukai nyawa orang ke tuai dinga nyandang endang baka nyawa orang indu. Kenu ko uhh nama deh nyandang tu tadi udah ngasuh sida belalai bala sida iya belalai magang magang. Kenu ko tang nyandang agi tegi tegi ba tengah jalai dia. Sida ke belalai tadi berati ke nyandang. Tang ti sida iya nyandang nya belalai enda ga tak bediri ba tengah-tengah jalai dia. Nyadi nyau lama kelama sida iya ke belalai enti tadi lalu ninga nyawa orang nya tak mansa semak. Tang nyandang da enti sida belalai enda belalai semina nyandang ngerari ke tubuh iya ngagai tisi jalai aja ukai ba tengah-tengah jalai agi. Singit ke iya tubuh iya, iya pun belalai ba tisi jalai dia. Kenu ko cherita nyadi maya nya nyandang kira ka belalai ke orang nya meh tang iya. Semina nginsit ke tisi jalai ja tubuh enda belalai ke iya. Nyandang tu tadi. Kenu ku cherita nyandang ke belalai dia tadi laban amat munyi ku kitai meh iya nya sigi ati ka belalai ke munsuh. Kenu ko lalu ba tisi jalai nya aja nyandang tenda nginsit. Depeda sida iya. Nyadi nyau lama kelama kenu ko cherita. Sida ke bejako enta deh lalu datai ba endur nyandang ke bediri nya. Nyadi utai ke nyelai tak baru udah meda nyandang sida iya bediri dia. Tang meh sekali maya orang nya ke datai kia nyandang nadai dep peda sida iya agi. Nyadi orang nya tadi kenu ko datai ba endur nya ngetu. Kebuah sida nya ngetu meda bekau kaki orang mayuh dia tang orang nadai da peda uhh bekau kaki nya baru nal dini ka da peda deh nya bekau kaki bala sida bakih nyandang nya tadi ke nangkan nya deh maya nyandang ngasuh sida belalai sida nya belalai magang nyandang aja ke bediri dia. Tang utai ke ngalit ke ati. Orang nya ngetu dia tau enda meda nyandang nadai ngerara nyandang. Nya ga utai ke ngalitka ati bala sida nya. Nyadi kenu ko orang nya tadi lalu bejalai kulu kin ngelebus kulu kin tadi. Enda dibunuh nyandang laban nya dipeda iya tak indu dua iku ngemai raga ngemai pemansai. Enda pelaba ke angka nya ka mansai agi sungai umai sida kin. Nyanda enda munuh nya, meda nya indu. Nyo udah ngelebus meh orang nya tadi. Nya baru sida ke belalai entai pansut. Ndai nyandang lapa deh kini ke deh enda meda musuh masak tu. Pia deh ko sida iya. Eeh lapa kebuah aku enda meda. Ndai lapa enda dibunuh ade deh. Enda tembu ke dia enti ne meda deh. Enggai deh galau-galau deh baka nya. Ti deh galau deh baka nya. Sida nya udah nemu kitai bepadah. Tembu kitai temu orang. Dulu orang ngipa kitai. Pia deh ko sida iya. Eeh. Kapa bangat tak ngenyadi ke orang indu ah. Munuh indu nama kitai tu enda tulih ke pala orang laki pia. Ketawa ku orang kitai ila enti temu berita ukai berani kitai. Orang indu agi nembiak agi ukai nya bisi orang nulung nya tumbuh teka dibunuh kitai. Pia deh ko nyandang awak ke meh nya. Pia deh ko nyandang bejako ngan sida iya. Nai nama munsuh nya enda meda dik tadi. Eh enda nemu. Gila nya enda meda deh. Tang ka sigi enda ibuh. Pia ga ku nyandang. Nyandang ga bediri tisi jalai nya amat enda meda munsuh nya tadi deh. Kenu ko nadai meda nyandang. Nyadi sida nya ke nanya. Enda patut nya meda dik deh. Nama kebuah sida enda rari. Enti meda dik deh nyadang. Enda nemu angka sigi enda takut ke aku. Enggai ga sida nya nanya. Nadai ga nanya aku. Pia deh ku nyadang. Nyadi anang kiruh ke nya. Tap aja pejalai kitai. Nyamai udah datai ba rumah sida din. Pia deh ko. Nyandang bejaku enggau sida nya tadi. Kenu ko cherita. Nama deh sida iya lalu nitih ke Nyandang. Sekali tu Nyandang dulu. Laban tu nya udah ngalih ke rumah orang temu sida iya. Enti jauh amat enda patut indu dua iko nya ka nurun mansai kediri seduai aja. Anu biak agi indu nya. Reti rumah nya enda jauh. Nyadi kenu ko terpajak ke Nyandang bejalai. Tak enda lama udah nya, sida iya lalu datai ba enda jauh ari rumah orang. Nyadi maya sida ke datai enda jauh ari rumah orang nya kenu ko sida lalu bai nyadang tu dia. Umas tu. Pia deh ku nyadang ditu nu kitai ngenduh kediri. Benung penyamai tu endur kitai ngelila orang ke mandi. Nyadi enti kitai ngelila ke sida iya ari endur tu. Depeda kitai orang ke kering, orang ke tegal, orang ke nyamai dalah kitai ari tu. Anang pansut. Pia deka nyanang bejaku enggau sida iya. Nyo sida iya pan lalu ngelalai kediri enda jauh ari pendai kira nyamai amat depeda enggau pendai. Kenu ko pendai pemandi. Nyadi sida iya ka ngelila ke orang ke nurun mandi. Kenu ko iya mari nyau umbas iya dinga sida iya. Indu kedua iku ke mansai tadi nyau beterekiak ketawa datai ari ulu sungai nyin. Gaga kini meda utai ke ulih sida iya, ulih seduai iya. Bulih ke indu iku nya mansai tang enda patut ne ketawa ketegal ke bulih mansai. Engka bisi utai dikenang. Dep pelaba ke nya deh kitai enda nemu dua iku nya. Nyadi sida nya tak belalai amat tau ukai belalai bula-bula. Bala nyandang ke bukai nya laban indu dua iku ke mansai ti nyu pulai mansa nya enti enda belalai dua iku nya nemu tentu dep padah ke nya ngagai sida serumah pia ke nya kebuah dua iku nya eh ukai dua iku sida ke bukai belalai magang tang nyandang tak bediri ba pun kayu ke semak. Endur iya ke berati ke orang ke ka nurun mandi. Tang dia iya bediri, tang enda belalai. Dep peda sida iya. Nyadi penyelai utai ke baka tadi, maya indu kedua iku ke pulai mansai nya mansa pun kayu ke endur nyandang nya belalai, endur nyandang nya ke nganti, sida iya pan nadai meda nyandang. Kenu ko nadai meda nyadang ke dia kini kena nyadang tadi. Baru udah meda nya dia. Pia deh ko sida iya. Jampat enda agi nyadang tu nyu nadai ari nya. Neh. Nyadi sida iya tak enda entu munyi. Tai indu dua iko nya depajak ke pejalai udah ngelebus ari endur nyadang nya. Kenu ko sida lalu meda nyadang ba pun kayu nya baru. Nai. Antu menyadang nya tadi neh. Pia ga ku sida iya, bisi nya dia deh. Kati ku tadi tu enda meda iya. Angka nya bebelit-belit sebelah pun kayu nya nganti dua iku nya ke mansa kini. Pia ga ko sida tu tadi neh. Nyadi dua iku nya tadi lalu terus mandi kai laban hari ke udah lemai. Pemansai raga terus bai kai nama deh mandi meh seduai nya. Enda lama udah dua iku nya mandi. Kenu ko cherita orang ke bukai ari rumah pan nyau beturut buntut nurun mandi iya ke nembiak iya ke tuai. Nyadi nyandang lalu berati ke orang nya magang orang nembiak orang ke indu dulu. Nyadi pia mega maya orang ke indu mandi bisi ke 4-5 iku nyaga sida nya. Kenu ko cherita nyaga orang ke mandi. Nyadi enti iya 5 iku nyaga, 3 iku sigi begulai enggau orang indu ke mandi din. Nyadi dua iko tu sigi datas ditu. Baka nya ko sida ke nyaga nya nyadi nyandang enggau bala ke bukai nemu pama orang ditu. Pia deh ko sida iya kada enda selalu dikachau munsuh. Kala dalah ke orang. Enti enda kala dalah ke orang enda kala dikachau orang enda sida nya bejaga. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita iya meh orang ke nurun mandi. Betul amat meh tiga iko din begulai enggau orang ke mandi ba kerangan. Nyadi dua iko tu ba pun jalai ditu iya ke jaga. Enti dua iko ke ba pun jalai tu empai ngasuh orang ke datah nya nurun empai nurun orang ke datah nya. Udah pulai orang nyin tadi enggai kena lah jaga. Nya baru dua iko tu ke ngangau ke orang ke atas nurun. Pama orang dia perit ne adat sida ke bejaga. Kenu ko nyadi nyandang meda pengawa sida nya baka nya. Pama orang ditu unggal kitai ke meda tak enda ila enda leka ngapa bala sida nya ke mandi. Nyadi da pelaba ka aku selalu dikachau orang orang rumah tu. Enti enda kala dikachau orang enda sida iya pekenya. Kitai ka jaga amat amat. Pama rumah selalu dikachau orang, orang dia endang semampai besedia. Utai ke kena bebunuh deh, seligi nibung endang sigi mayuh nya. Dep pelaba ka aku, pia ga ko Nyanang. Dep pelaba ka aja. Nyadi bala ketuai nya sigi nemu orang ketuai meda utai pekenya deh. Pama tu legi. Berasai meh kitai enti tenda mujur ngalah ke rumah tu. Tembu meh kitai tu. Pia deh ku sida ketuai deh. Bela ngelila ke orang ke nurun mandi. Nya kenu ko nyadi maya nya udah orang ke indu indu udah ambih nurun mandi diatu nyau renggat orang ke laki. Bala nembiak tadi sereta orang ke indu nya kenu ka mayuh amat mayuh bala sida nya dia. Nya. Nadai lama ga sida laban sungai nya mai anu mandi. Ukai nya beranti-ranti baka ba paip. Nadai ga. Tang terjun bela terjun bekusuk bela bekusuk. Nemu kita utai kena bekusuk? Nya. Tak kulit rangil uhh nama ku umang rangil nya pakal pauh te kena orang bekusuk kelia. Kena sida ke mandi. Kenu ko. Nyadi udah nya bala kini inu pulai magang diatu peda sida iya tak nurun orang ke laki. Nyadi baka nya bisi bepuluh iko mayuh agi orang ke laki sertai mandi. Iya ke mandi ba sungai din bisi bepuluh iko. Nyadi iya ke jaga nya tadi kenu ko cherita iya ke ba tebing ai nya enggau sida ba kerangan din. Tadi tiga maya indu mandi diatu dua iko aja nyadi dua iko ba kerangan din dua iko ba pun jalai ditu. Enda chukup atur sida tu. Kenu ko Nyandang lalu bejaku enggau bala sida iya. Peda kita. Enti beketu bekeni enda gaya kitai tu ngalahka rumah bera tu. Pia deh ko Nyandang bisi runding kita ketuai nyadi. Ka enda nanya kita, angka kita bisi peneleba. Nyadi ba aku sigi main tunu aja meh rumah tu. Enti kitai ngalah tu legi. Ni maya ke patut ko kita, aku tu semina ngepun ke kitai enti niki kita aku dulu niki. Enti tunu kita aku sigi nunu iya, tai bai aku sigi tunu udah kitai suba. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Nyanang lalu bejaku baru enggau sida iya. Uji nganti ditu kita, belalai ditu. Aku ka ngabas dua iku ke jaga ba pun jalai nyin. Ka nanya seduai iya. Pia deh ko Nyanang meda baka nya dia meh bala sida lipun kenu ko lalu narit jari Nyanang sida budin anak betundi baka nya. Tu nyawa tu seput tu. Ukai siko aja enti kena enti temu orang mati magang kitai tu. Ni tau daba bas ti kin nya. Pia deh ku sida iya tang enti menganti maya ke chukup enu kitai nyerang. Anang enda besabar ngereja utai tu. Iya aku nganu nganu amat pia deh ku Budin laban ukai siko tu enti temu orang mati magang kitai tu. Eeh akih Udin. Pama aku madah ka kin nemu mah aku bekeni ku chara aku. Ngerandau seduai iya. Enda patut ga seduai nya randau aku lalu manyung. Pia deh ko Nyandang. Kita aja anang ngayan kediri. Ingat jaku aku tu. Aku ka bejaku enggau seduai nya din. Ka nanya ke pemayuh tubuh sida iya ba rumah tu. Sapa orang ke kering orang ke kandang sida ditu. Enti kitai udah nemu. Nyamai lalu napat ke nya legi. Pia deh ko nyada nundi sida Budin. Nyeh. Nya utai kena dasuh. Nya utai ka dikereja iya. Di huh. Sepi diri ke udah suah bedengah. Nyau luba-luba, nyau lisa-lisa ka ngereja utai. Enda tau baka nya iya. Iya ukai semua baka dek magang. Ti semua baka dik magang bai dik niki diatu ka meh kami. Pia deh ko Budin. Budin amat enggai enda ngasuh Budin tu tadi. Kumbai amat ka ngerandau dua iko ke jaga nya. Enda keh Udin. Sema temu orang. Enda meh aku ngerampit kita. Nadai aku madah kita deh. Kita belalai anang aja kita pansut. Awak ka aku aja, aku madah kediri. Orang ke tesat legi enti berandau enggau seduai nyin. Kada seduai ke ati diri ngelila ke orang mandi manah endar nyu duduk ngemata ke nya. Pia deh ko Nyandang kenu ko nya nyadi nyau enda alah ke enda deka dik meh. Ati deh mati mati ga kami tu ngai baik deh baka nya. Pia deh ko sida iya nyau pedih ati ngagai Nyandang. Kenu ko maya nya Nyandang lalu nurun kin sida Budin enggau orang bukai lalu ngelalai ke lembu magang. Sekali tu nadai sida ka nyeling nyeling agi tak ngelalai amat amat angka tau kira ulih peda baka nya aja. Kenu ko nyadi Nyandang lalu mupuk bejalai belubah lubah. Kenu ko. Tak datai menyandang ba dua iko ke jaga ke duduk iya ke jaga ba pun jalai tu ukai ngeno orang ke mandi din. Nyandang lalu nawih belakang seduai nya lalu nyurut ke diri empu baru malik dua iko nya nadai meda orang. Nama dik nawih aku tadi. Pia deh ko siko nya nanya kaban iya. Nadai aku tu negu dik kiruh ke dik. Dik anang tau betundi dik. Dik ke nawih aku. Pia deh ko siko ga. Amat nadai aku nawih dik. Anang nya enda patut ke bisi antu ditu. Tak pendai tu. Jalai pemandi kitai belama. Pia deh ko seduai iya bejako. Enda anang pia. Ni kitai nemu. Dunya ke diatu agi latung magang tu. Pia deh ko kaban iya siku enta deh. Kenu ko nyadi nyandang enggai nganti lama. Dia menyandang lalu ngentak sangkuh ngagai dua iko nya siko mal ke enggau sangkuh tarit baru mal ngagai siko enda dapat nyerauh kenu ko nyadi udah enda iya ke ngentak sangkuh tadi nyandang lalu narit dua iko nya ke tisi tarit iya ke tisi tai atai tisi pumpung pala dua iko nya enda meda iya deh. Kenu ko, udah dipumpung iya pala dua iko nya, iya lalu ngemai pala nya ngagai bala sida kin. Pia deh ko iya, Udin. Tu dua igi tu ibun deh Udin. Enggai ke deh enda ampit, enggai ke enda bedengah. Ibun deh aja tu. Aku. Agi ka nganti din. Angka bisi orang nukar dua iko nya legi. Pia deh ko Nyandang, kenu ko cherita, nyadi orang ke mandi din tadi agi mandi meh. Nya. Nyadi udah dipeda sida ke mandi nyin ka pulai aaa orang ke datas tu selalu iya niki ke atas madah ke orang nurun kita berapa iko berapa iko. Pia deh ko. Enda tau mayuh amat chukup jaga tang bedanti. Orang ke datai nya madah nadai anti nadai ga madah orang ke ba pun jalai nya. Kenu ko nya nyadi orang ke ba ai enta dek iya ke jaga dedai nyin nganti orang nya ke nurun meh. Nyadi nyu enda enda alah anti orang ke dedai lalu pulai dulu. Pulai nyu kusung nyu orang ke jaga dua iko nya aja. Laban orang ke ka mandi lumpai datai nadai orang madah. Nyadi datai derumah sida nya baru ngasuh orang ke derumah nurun mandi kenu ko beli dua iko nya. Enti bira siko aja ga kitai nya nyu sama nadai dia. Bira sama bira enda ati bejaga baka nya ke ngai nyadi dasuh bejaga. Pia deh ko sida iya kumbai bira. Nadai bejaga dia. Nyadi ke bendar iya, dua iko nya ukai bira, udah laban nyandang. Nyadi peninga au cherita nyandang ba tusun kelapan leka ke aku ditu. Nyadi tusun kesemilan dinga kitai baru aaa enti kitai bisi hari pegila ka kitai nampung iya baru. Nyadi aku minta kita ke bedau subscribe au subscribe like and share au tau ga enti ka aaa masuk member ba channel tu nya pun ka manah kira aaa ngambi ke support aku meh nya deh enti kita masuk member baka ba channel aku ke sepiak nyin bisi tujuh iko udah peda masuk member kin nyadi ba channel tu sida ke ari nyin tadi empat iko bisi ditu tang din tujuh ditu empat. Nyadi terima kasih ngagai bala kita ke udah masuk member ba channel aku tu. Laban nya meh ke tanda kita support aku. Tang enti kita enda masuk member, kita subscribe ngagai channel aku pan udah kira support aku kita ninga cherita ditu anang lari ari iklan ti bisi iklan nya siti jalai kita support aku mega. Nyadi terima kasih peninga.